Bapak mata ya dah sama fi amanillah. Santainya jadi tidak bawa tas jadi karena ada mi pesawat anunya, ada mi barangnya di helikopter. Lagi dikala lagi taya, ayo nanti tahu pergi juga. Bahadopi. Sekitar 8 orang ini maksimum seatnya. Kayak kakek biasa naik helikopter tinggi di waktu diterbangkan dari Freeport ke Makassar. Begitu dulu kakek dari yang bapaknya ibu. Bapak tak? Naik helikopter di tempat kerja. Bapak tak? Di anu Jadi pas dulu. masih sekolah. Iya. Dikasihnya dulu helikopter sendirinya dari Sendiri. Batu Sakit ke Makassar. Indonesia Air PKTPE. Bisa lihat itu pas pilotnya bawa pesawat, kelihatan penumpang bisa lihat di dalam, alat-alatnya juga kelihatan. Full. Pilot dan co-pilot, pramugara, para penumpang sudah mau siap-siap take off. Berapa jam itu, Di? Ke mana? Bahadopi itu? 15 menit. Cepatnya, Di. Saya kira 1 jaman. Menyeberang dia kayak ikuti jalan Mahalona Seba-Seba. Iya. Itu di jalurnya dia. Oh. Baru pertama kali kan? Iya, biasanya kan darat. Barusan ini ada ini. Selalunya darat. Iya, barusan ini naik helikopter. Ada tema ada papa mata ya. Yang mana lucu? Itu yang dekat jendela, dekat pintu, Paling depan? di belakang. Tidak kelihatan sih bajunya. Iya ini. Pak Ji.
jendelanya.
dikirimkan apa ya di Kesmas di YouTube biar cepat dibuka. Buka. Masih kan kayak supaya gampang gitu di anak buka orang. Mudah sekali sih, cepat sampai. Oh, sampai ke depan. Pergi mi papa kerja tahu papa mata ya.